Ya, mejuah-juah man banta kerina, kam kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan i bas berngi enda. Bengket ka kita ku acara podcasta, ras i bas berngi enda, rikutken temata, notoken serayan, enda i bas berngi enda si menjadi temata. Ras ope denga sibenaken enda podcasta, mari erpengendes kita man Tuhan, gelah perdalanen acarata erdalan alu mehuli, mari sibabai alu pertoton, mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, i bas berngi enda, seh kami enda kami paksana i bas acara podcast bas berngi enda, i bas kerina ipakendu atendu acara enda jadi dalan-dalan Tuhan, jadi pebelangken beritandu Tuhan, jadi bas berngi enda rikutken kerina acara si enggo iaturken. Tek kami enda erdalan alu mehuli, adi Tuhan si serta, si masu-masu kerina perdalanenna, kerina kekelengenndu, anak-anakndu si terlibat i bas acara enda, baik narasumber, bage pe kerina teman-teman kami, subuk i Klasis Siantar, enda pe kerina Tuhan Kam si masu-masusa. Ibenaken kami me podcast kami, Tuhan, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Kam kerina kekelengen Tuhan, i bas berngi enda, i bas temata, i bas podcasta berngi enda, rikutken bas minggu enda kita memasuki tema bas liturgi 52 mingguta, notoken serayan, jadi rikutken perdalanen pelayanan-pelayanan i tengah-tengah GBKP enda. Jadi, enda kari jadi tambahen pengangkan sekaligus pegegehi, baik kita kerina serayan, bage pe nandangi kerina ngawan i perpulungen i belang-belang GBKP enda. Jadi, i bas berngi enda enggo idilo kami narasumberta, kekelengenta, pendetata, abang kami, Pendeta Yunus sebagai narasumber sekaligus ia Sekretaris Umum Moderamenta. Selamat datang man abang kami. Mejuah-juah, Bang. Ya, mejuah-juah man bandu, Pendeta. Iya, sehat me, Bang, kakak pe ras kerina bere-bere kami sehat. Amin. Bujur, Bang, enggo sempatkenndu waktundu di sela-sela kerina kesibukenndu, itah kami nge enda kal melala kal dahin-dahinndu rikutken permutasian bage pe kerina perdalanen dahin-dahin tengah-tengah gerejata. Jadi, i bas berngi enda, Bang, enda melala nge enda kak kami jadi nambahi kal kari pengangkan i tengah-tengah perpulungenta, minggu enda masuk kita ku notoken serayan. Melala kal pasti tantangan, baik selaku serayan i tengah-tengah pelayananta GBKP enda. Jadi, secara prinsip, imasukken me enda jadi liturgi i tengah-tengah gerejata notoken serayan. Jadi, penting enda kal makana sempat me enda iban banci jadi salah sada liturgi kebaktian mingguta. Mungkin sekaligus kari enda jadi pencerahan man kerina kita, Bang, banci kari mungkin tambahindu i bas nerangkensa man banta kerina. Berikan kami waktu kesempatan, Bang. Ya, bujur. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen bage pe ras kerina kekelengen kami, ja pe kam si banci ngikuti acara podcast Moderamen si lakoken pe bagi semalna i bas wari Senin berngi enda. Janah payo bagi sikataken panditanta, maka berngi enda kita ngerana emkap kerna Minggu Notoken Serayan Tuhan, sekaligus pe tentu berngi enda kari sicakapken pe kerna Minggu Penangkuhen, ya, man 19 panditanta si enggo ndalani masa vikarisna kidekah 2 tahun enda i Runggun GBKP Rantau Perapat i bas tanggal 7 September 2025 si reh enda. Janah bagin si pemena lebe tentu bagi penungkunen ndai panditanta, kai nge pentingna lit Minggu Notoken Serayan enda, enda memang i bas awal pe ngelitken i bas minggu-minggu kontekstual si lit ia sekitar 22 ku 24 minggu, iya, i bas minggu-minggu ordinary times i bas GBKP, maka salah sada si jadi pergumulen paksa si e si turah i bas diskusi-diskusi, e mekap litna minggu guna notoken serayan. Iya. Rehna enda tentu arah pergumulen secara kontekstual i bas tengah-tengah gerejanta, maka igejapken kerina serayan Tuhan uga perluna dukungen, ya. Uga perluna dukungen i bas ndahiken dahin e i bas perpulungen nari. Janah enda labo reh bage-bage saja. I samping ia rehna arah keperlun secara kontekstual, tapi pe adi kita nen ku palas si terbagesen, maka rasul-rasul jine pe i bas Pustaka Si Badia, megati kal ia mindo gelah ia pe itotoken. Adi siperdateken, maka i bas 2 Korinti bindu 1, enda khususna kari ayat 11, ituriken Paulus lebe uga beratna ia i bas ngalaken erbage-bage kiniseran si iadapina i bas tengah-tengah pelayanenna. Kiniseran enda pe enggo iturikenna alu cukup mbages kari i bas suratna 2 Korinti enda, ya. Khususna pe i bas bindu 1 ayat 3 seh ku bas ayat si pe-10-ken, melala kel i je iturikenna uga ia ngalaken erbage-bage perbeben, uga ia ngalaken erbage-bage kiniseran. E maka, i bas ayat 11, ikataken Paulus, janah mindo ia man perpulungen, "Kam pe isampatindu ka kami alu pertoton. Alu bage erkiteken nterem kalak ertoto guna kami, nterem ka pe kalak si ngataken bujur erkiteken kami, sebab Dibata enggo ncidahken lias ateNa man kami." Jadi kepeken adi sinina arah pemindon Paulus man perpulungen Korinti enda, ipindona ia gelah itotoken, gelah adi reh teremna kalak ertoto, reh teremna kalak ngataken bujur. Kai enda hubungenna e? Hubungenna e me kap adi nterem kalak ertoto guna ia selaku sekalak rasul, sekalak utusen Kristus ndahiken dahin Berita Si Meriah, maka reh gegehna ia ndahiken dahin e, reh sikapna dahin si dahiken e, e maka reh teremna kalak ngataken bujur arah pendahin e. Ertina la ia ngandalken gegehna jine, tapi gegeh si rehna i bas Tuhan nari guna banci nampati ia i bas ndahiken dahin. Jadi kekelengen ni Tuhan si idah i jenda maka dukungen perpulungen, dukungen teman-teman, nandangi sekalak serayan, enda seh kal gegehna ras teridah kal ulihna i bas kesaksin-kesaksin Pustaka Si Badia. Adi nulih kita kentisik pe ku padan si ndekah, si inget sanga bangsa Israel erperang ras bangsa Amalek, maka Musa idukung temanna alu ngangkat tanna, ya, si kaos ras kemuhen. Maka tupung iangkatna tanna, Israel memenangken peperangen. Tapi tupung nusur tan Musa, maka Israel talu i bas peperangen ndai. Jadi tan enda banci iangkatna erkiteken dukungen teman. Seh maka banci asa ben iangkat tan, janah keri kal musuhna ndai italukenna alu gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Jadi kepeken kam sidah i je, dukungen teman arah ngangkat tan simbol pertoton, e jadi sada gambaren si penting kal man banta, uga gegehna pertoton idukung teman-teman i bas ndahiken dahin, seh maka banci kita memenangken erbage-bage perbeben si lit i bas tengah-tengah kegeluhenta enda. Bagin si pemena, Iya, Bang. Iya. Pentingna lit minggu notoken serayan. Notoken serayan. Si peduaken, maka si idah i bas Epesus, ya. Iya. Epesus bindu 6, khususna enda i bas ayat 19 ras 20. I jenda dua kali Paulus mindo gelah ia itotoken. Kekelengen ni Tuhan, kerina kam perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan paksa genduari, maka i bas Epesus 6 ayat 19 seh 20, ikataken Paulus i jenda, "Janah ertoto pe man gunangku, gelah ibereken Dibata man bangku kata-kata si payo adi aku ngerana." Sidah i je kekelengen ni Tuhan. Maka perpulungen e ertoto gelah pengerana Paulus payo. Gundari sidah salah sada fenomena kerusuhen si terjadi bas negaranta enda, erkiteken pengerana si la payo. Iya, iya, Bang, iya. Coba bayangkenndu kai dampakna sekalak serayan Tuhan adi la payo khotbahna, adi la payo kata-katana. Sinin kai dampakna si terjadi bas negaranta enda, sekalak umpamana si jadi pemimpin negaranta, subuk ia umpamana bas eksekutif, legislatif, ras judikatif, maka adi pengeranana e la tepat, dampakna banci ku kerina masyarakat. Em sidah maka itotoken gelah tepat pengerana. Lebe. Ertina kengasupen sekalak serayan Tuhan guna ncibalken kata-katana, i bas muat keputusen, i bas nehken kata Dibata, enda mbelin kal hubungenna ras dukungen perpulungen arah natang-natang ia alu pertoton. Enda si pemena. Si peduaken i bas Epesus 6 ayat 19 enda, nina, "Totoken aku, gelah pang aku ngerana petangkas rahasia Berita Si Meriah e." Ya. Jadi enda ulihina bas ayat 20, "Ertoto kerna aku, gelah pang aku ngerana kerna Berita Si Meriah bagi arusna aku ngerana." Jadi si nini je lit dua, sada lebe adi ertoto perpulungen e, rahasia Berita Si Meriah. Berita Si Meriah enda da kam, lit i je misteri si terselubung, sebab perbahanen Dibata megati la iantusi pikiren. E maka i bas Protestan ikataken, "Percaya dulu baru mengerti." Labo mengerti lebe, baru percaya. E maka kai maksudna? Rahasia terbuni e bas Berita Si Meriah, adi isampati perpulungen notoken serayan, ngasup ia petangkassa. Uga kin rahasia Dibata si lit i bas Pustaka Si Badia. Sebab la terterima logika, lit sekalak bapa, tonggal anakna, iberekenna anakna enda mate ipekpeki guna kalak perdosa. E la masuk logika man doni enda. Ya. Tapi rahasia si bage belinna isampati Kesah Si Badia. E me arah serayan Tuhan nuriken kata-kata, petangkas Berita Si Meriah man perpulungen, maka teraloken kalak Berita Si Meriah e, anem gia mon-mon bertentangan ras logika, ras pikiren-pikiren manusia secara umum, tapi ngaloi pusuh peraten erkiteken Kesah Si Badia erdahin. Enda me si idah, si peduaken ikataken Paulus. Si peteluken ikataken i bas Epesus 6 enda, maka ertoto kerna aku gelah pang aku ngerana kerna Berita Si Meriah e bagi arusna aku ngerana. Kai ertina enda kekelengen i Tuhan? Megati da kam sekalak pengkhotbah saja, adi lit kapna i je si la patut megiken khotbahna, banci la ia pang nurikenca. Iya, iya. Contoh, lit kalak pengkhotbah idahna koruptor teruh, banci la ia pang nuriken maka korupsi e berdosa. E ngatakenca maka sekalak serayan pe banci la pang nuriken kata Dibata alu payo. Tapi adi isampati pertoton perpulungen, maka la lit kebiaren sekalak serayan nuriken kerna kebenaren kata Dibata man perpulungen. E kuakap lebe, Iya, Mang. dasarna i bas pengalaman Paulus, i bas ia mindo itotoken maka lit minggu notoken serayan bas kita, bage pentingna dukungen perpulungen nandangi serayan Tuhan. Iya, bujur, Bang. Piga-piga icatat kami enda menarik kak kami. Karena mon-mon perpulungen tempa lit kak keterpisahan ras serayan. Tempa-tempa, ya, serayan-serayan. La lit je korelasi bage pe kesinambungan antara ermantapna serayan enda, situhuna lit nge jenda lalap keterkaitanna ras perpulungen si ikut notokenca. Jadi, idah kami ndai, bagi nindu ndai, Bang, masalah rahasia Tuhan, pang, rikutken belasken kata-kata. Jadi, enda pe akap kami bagi bas enda kari enggo idah perpulungenta, betapa tantangan enda situhuna lit nge bas kerina serayan si mungkin selama enda ya. Akapna kita memang kadang-kadang, ya, kai pe enggo mangkana, ia enggo serayan bage. Jadi lit keterpisahan. Jadi mungkin, Bang, banci ka enda sekaligus jadi penekanan nandangi perpulungenta, Bang. Banci ka katakenndu, bagi nina Paulus, ia pe mindo dukungen, sekaligus ka enda penekanan man perpulungenta si banci kari nonton, sekaligus rekam digital enda, Bang. Kai nge enda kira-kira dukungen-dukungen lah arah perpulungenta dalam langsung konteksta GBKP enda, Bang. Mungkin enda banci tambahindu, Bang. Oke, bujur. Jadi, perpulungen si mehamat, adi si ingat uga sekalak serayan Tuhan itangkuhken, maka dungkenca ia itangkuhken, lit paksana ia ngala ntah pe ilantik, ntah pe itangkuhken jadi sekalak serayan Tuhan, maka lit paksana ia isuruh ngala kempak perpulungen. Ya. Sanga serayan Tuhan enda, subuk pandita bage pe pertua diaken, umpamana ngala ia kempak perpulungen, ya, maka i je lit belas-belas. I bas liturgi, kata-kata si lit bas liturgi GBKP, mindo man perpulungen, gelah itotoken kam dingen itatang-tatang kam ia. Ya. Jadi lit je dua si idah, itotoken dingen itatang-tatang kam. Jadi kata Enda ada kam menyangkut ku bas dukungen perpulungen. Di samping toto, kata tatang-tatang e pe tentu melala hal si banci siertiken i bas tengah-tengah perdalinen pelayanan gerejanta. Umpamana, sekalak serayan Tuhan, maka ia i samping kegeluhenna ras keluargana, si arus ukurina rusur tentu kecibal perpulungen. Adi bahasa Paulus i bas surat Korinti, "Katawari kin la leket ukurku nandangi kerina perpulungen," nina. Ertina maka beban sekalak serayan e tuhu-tuhu mbelin kal i bas uga maka banci kerina terkepkep alu mehuli. Ya. Adi sinin bas bahasa perumpaman si pake Jesus, sada kin pe bene situhuna jadi ukuren sekalak permakan. Ya. 99 pe je sada la idah, arusna enda jadi ukuren sekalak serayan Tuhan. Jadi ertina maka bebanna la terjeng dirina, bebanna la terjeng jabuna, tapi beban sekalak serayan Tuhan uga ngukurken kerina si man kepkepen e gelah sikap kerina ula lit bene. Janah tentuna i bas si e maka lit nge keterbatasen gegeh, subuk secara perukuren, subuk secara mental, ya, secara perukuren, bage pe secara spiritualitas. Ya. Ula umpamana siakap bagi katakenndu ndai, tempa-tempa adi enggo jadi serayan, enda bagi Superman. Ya. Ya. Lit ka nterem kalak erpengakap bagi adi sekalak pertua, diaken tah pandita enggo hebat. La pe man, la ia melehe, umpamana. La pe ruis, la ia bergehen, lang. Kita pe adi la kita man pasti kote. Ya. Kita pe adi la lit uista pasti kita bergehen. Ertina kai? Maka kita pe melala keperlun-keperlun, janah salah sada keperlun si ibutuhken pe i bas perpulungen e nari, uga bentuk respon si positif. Contoh, ya, keriahen ras kemalemen ate si mbelinna i bas kalak serayan, adi idahna buah pelayanen e lit pertumbuhen, ya. Umpamana contoh, adi lit pertumbuhen kiniteken perpulungen e, ya, em salah sada keriahen dukungen si mbelinna man serayan Tuhan. Lebih asa kai pe, umpamana contoh, erkiteken pelayanen sekalak pertua diaken, ntah sekalak pandita, ntah sekalak detaser, ntah sekalak vikaris. Bage pe ntah bas kategorial, bage pe umpamana i bas PJJ. Arah pelayanen e umpamana, lit sekalak Mamre si gelgel, erjudi kin rusur dahinna. Tapi erkiteken pelayanen si isehken alu keleng ate, ngadi me ia, tadingkenna me kegeluhen si ndekah, ia nggeluh si mbaru, kelengina jabuna, kelengina anakna. Ya. Kuakap e bentuk sada dukungen nandangi sekalak serayan. Maka la akapna sia-sia kai pe si lakokenna. Megati umpamana mulih melawen, ya, megati umpamana dahin-dahin si arusna dahikenna pe tadingkenna guna dahin pelayanen. La akapna sia-sia adi lit ulihna, adi lit pertumbuhenna, ya, i bas kiniteken perpulungen e. Janah tentu lebih ka pe asa si e, siidah tole hal-hal sederhana. Adi umpamana labo e jadi sada iketen si erbahanca umpamana tempa-tempa serayan e lit mengharapkan sesuatu, lang. Tapi beri bentuk dukungen umpamana adi umpamana engkerahi nurung kam, umpamana nge, ya. Engkerahi nurung kam, janah taruhkenndu sada dua ekor ah nurung e. O pertua, o diaken, o vikaris, detaser, pandita nindu umpamana. Enda ndai engkerahi nurung kami ndai, ya. Tah banci kari gulendu nindu. Enda da kam adi sinin rupiahna mungkin labo asa kai. Iya. Labo asa kai rupiahna, tapi bentuk kepedulian ras keleng ate si bage mereken sada spirit si luar biasa nandangi sekalak serayan Tuhan. Jadi labo soal kai barang, iya, ras asa kai ergana, tapi wujud perhatian e enda ula kita sepele. Iya, iya. Ya, ula sepele kita adi bentuk perhatian si bage aku maka bage ningku bagenda. Sekalak pertua pernah cidahkenna man bangku duit, ya. Si ilipatkenna bas dompetna, enda me tangtangna, ia kalak bayak e, ya, iya, jabatenna pe lit. Enda me tangtangna kualoken persembahen i bas aku melayani, pandita nina, kubuniken asa gundari ban ergana kuakap nina. La tukur-tukurkenna. Labo kepeken ban angkana ndai. Tapi igejapna sada keriahen, litna dukungen i bas perpulungen. Lang ia kalak bayak situhuna. Tapi bunikenna lalap duit dah ndai, cidahkenna man bangku. Kugejapken Oh, bage kepe kena di perpulungen e, lit dukungenna tah sekecil apapun itu. Ya. Entah mungkin labo siakap meherga secara rupiah, tapi bentuk kepedulian e itu merupakan sada spirit, semangat man sekalak serayan, i ja pe melayani, maka e jadi sada keriahen si mbelin man bana. La soal jumlah, la soal angka, tapi bentuk kepedulian. Kuakap em piga-piga hal si banci kari ikembangken perpulungenta ku bas wari si reh. Ya, bujur, Bang. Ya, kak kami tangkas kal kataken Abang Pendetata bas berngi enda, betapa menjadi motivasi ras semangat nandangi serayan Tuhan, di saat dila nde poinna catat kami, ada perkembangan. Jadi tuhu-tuhu kal jadi kemalemen ate ras berdampak nge enda ku semangat serayan ka ulihi untuk menjadi lebih baik lagi bage. E maka nina ndai labo masalah angka, tapi wujud perhatian. Enda kak kami mungkin enda perlu nge enda silakoken. Labo masalah jumlah beliganna enda, tapi uga perpulungen ikut ia mperdiateken. Karena begini na, Bang, de menarik kak kami. Serayan Tuhan pun sangat terbatas. Mun-mun lanai bo kerina, tapi di saat ia pe kote lit ka dukungen menjadikan semangat ka ulihi. Jadi, ndai enggo lit singgungndu sitik kal, Bang, masalah penangkuhen, Bang. Jadi, rikutken tantangan enda me sekaligus enggo lit enda teman-temanta bas Klasis Siantar. Ya. Mungkin pemaknaan sebagai enda temanta Klasis Siantar, asa catat kami, mungkin banci kari tambahindu, enda akan dilakukan penangkuhen 19 pendetata. Tapi ope denga kari teman-temanta si sebagai panitia i Klasis Siantar, Runggun Rantau Parapat, mungkin banci jelasken dulu lebe makna teologis penangkuhen enda, Bang, gelah tangkas kari man agi-agi kami si bakal itangkuhken pe menjadi tanggung jawab kal kari kakna guna melai. Mungkin banci bereken dulu masukan, Bang. Jadi secara Alkitab, adi siperdiateken i bas Pustaka Si Badia, maka pemaknan penangkuhen enda pe ilakoken ndube man imam-imam. Iya. Adi bas kalak Jahudi tentu lit telu, ya, man imam, man nabi, bage pe man sekalak raja. Enda itangkuhken. Jadi tentu adi bas kita GBKP lit telu si tangkuhken. Pertua, diaken, ras pandita. Saja lit perbedaan i bas penangkuhen enda, bas GBKP. Adi pertua ras diaken enda isalami. Iya. Tapi adi penangkuhen pandita enda itumpang tangan. Iya. Sebab lit perbedaanna labo dari sisi ergana, labo sisi dari apai nge enda si hebatna lang. Iya, iya, iya. Tapi dari sisi penuh waktuna. Ya. Oh, iya. Jadi adi sekalak pandita, maka ia tuhu-tuhu kerina kegeluhenna i bas pelayanan e nari. Iya, ya, jadi ia itumpang tanganken, janah i jenda imaknai uga Dibata i bas tengah-tengah gerejanta mereken man bana gegeh, mereken man bana kuasa, janah secara resmi ia isahken ndahiken dahin i bas jabaten si ialokenna. Iya, iya. Jadi em erti penangkuhen. Jadi samping Dibata mereken kuasa, mereken gegeh man bana ndahiken dahin e, janah i jem ibereken secara resmi. E maka ibadah formil, ibadah resmi ia iban, janah alokenna i bas Dibata nari, janah secara resmi pe bage ialokenna, maka enggo sah ia ndahiken dahin jabaten. Adi kin tanggal 7 bulan September enda, tahun 2025 enda, 19 panditata itangkuhken, maka i bas si e me gerejanta secara resmi mereken jabaten kepanditaan man bana i bas Dibata nari erkelangken gereja. Jadi, adi gelar akademis, STH, MTH, DTH umpamana, enda kampus si merekenca. Iya. Tapi adi gelar pendita, enda gereja si merekenca. Iya, iya. Jadi, tupung gereja merekenca enggo ndalani proses i bas tengah-tengah pelayanenna, adi kita umpamana, maka lit 2 tahun ia selaku vikaris, sempat ia magang i bas unit-unit pelayanenta, janah lit praktek berjemaat ia i tengah-tengah perpulungenta, janah enggo lit erbage-bage itempuh, uga ia ujian rikutken tata gereja si mbaru pe iban, janah lit rekomendasi bas runggun ras klasis bage pe mentorna, maka ia enggo patut guna itangkuhken. Bage me proses janah makna penangkuhen si lakoken pe i bas tengah-tengah gerejanta. Ya, bujur. Enda mungkin detail-detail kitik, tapi akap kami Penting kal informasina berngi enda. Jadi, mungkin jadi penungkunen banta. Uga maka pertua diaken selama enda salamen, adi pendeta tumpang pala, ya. Jadi, enda kak kami. Jadi, terkhusus untuk informasi man banta, sekaligus ka kari toto-tota nandangi penangkun pendetata si bakal ilakoken tanggal 7 September kari, i Runggun, Rantau Parapat, Klasis Siantar. Jadi, enda kak kami menjadi tanggung jawab si mbelin ras enda bas berngi enda, secara khusus enggo me enda iundang, walaupun la banci hadir bas ingan enda, tapi enggo me enda iundang kami, kekelengen kami, serayan Tuhan, si enggo bersedia menjadi panitia rikutken Runggun, bage pe Klasis Rantau Parapat, bage pe Klasis Siantar. Enda kak kami enggo iundang kami bas berngi enda, mungkin enggo banci itampilken bas layar. Mejuah-juah man bandu, kam orang tua kami, ketua panitia, abang kami, Pertua Pinem, mejuah-juah bang, bage pe adek kami, Tarigan mergana, ketua Klasis Siantar, mejuah-juah. Ya, mejuah-juah, Bang. Mejuah-juah, Bang Raman pe. Iya. Mejuah-juah. Ya, jadi i bas berngi enda bujur kataken kami bas waktu si sediakenndu. Jadi asa catat kami nge enda, Bang, pertua kami Bang Pinem, bage pe agi kami Tarigan mergana. Asa teh kami, Bang, enda denga kari penangkun Klasis Siantar. I Rantau Parapat. Iya. Rantau Parapat, ras kam sekali enda jadi anak beru bas Runggun Rantau Parapat. Jadi enda mungkin kerina anak-anakndu, agi-agi kami si bakal itangkuken mungkin nonton kerina, Bang. Mungkin banci ijelaskenndu, rikutken uga nge enda kesiapenndu kerina i bas selaku pelaksana. Banci mungkin arah kam ketua klasis kami, Siantar, uga nge enda bas perkembanganna, Dek. Iya, bujur man kam abang kami, bage pe ras Mon Ramen, terlebih-lebih man ketua panitiata, impalta enda, Bang, anak beruta, e maka ngungkap pas kal katandu ndai me bage, adi anak beruta, gua ge kita sekali kalimbubu e me, ia ertanggung jawab sikap kita me bage. Ya, jadi i bas kesempatan enda mungkin kari banci tambahi ketua panitiata, abang kami Pinem mergana, maka tercerahken kal bagi kai si kataken Sekretaris Mon Ramenta, kerna uga kita ngaloken dahin enda, ya. Jadi, aku sada ndai ungkapen si enggo merusuh si begi enda, tapi mulihi isingetken kekelengenta ndai Mon Ramen, sekumta, kerna uga kita percaya dulu sebelum mengerti me bage, maka kami pe percaya kal nge sebabna kam agak singkat kal situhuna enda, Bang. Ya. Kerna dahin enda ikerjaken panitia, saja bagem luar biasana panitiata, sekalipun tidak mengerti, tetapi mereka percaya. Nah, me bage, sebab akapndu tanggal 27 bulan 7 ndai denga nge enda ilantik Mon Ramen kerna kepanitianta. Saja, tek kita bagi ulasen Kata Dibata si kataken Sekretaris Umumta ndai 2 Korinti 1 ayat 11, tek kita bekas dukungen toto-tota panitia tetap banci megegeh. Ya, jenari mungkin kari piga-piga hal akap kami banci sehken ketua panitiata, saja rikutken kerna minggu notoken serayan bagi si kataken panditata Bangun mergana, rikutken surat Mon Ramen si enggo pe iedarken kami, janah sebelumna pe memang untuk mendukung panitiata, enggo nge enda ibahan kami surat pengelayasi i lebe kami waktu si ndai, segelah ibaba bas pertoton kerna dahinta si mbelin enda. Jadi, alu pengarapen kami, maka kai ndai si enggo isehken pendetata, banci enda ibegi agi-agita si 19 kalak, segelah banci pagi tupung itangkuhken, tuhu-tuhu meherga akapna dahin e, bicara lit gia alang abat, je kam kuak kesempatenta guna ertoto bagi Paulus ndai segelah perpulungen pe banci notoken kita, megegeh kita i bas dahin enda, janah kai si enggo iaturken panitia, pengorbanan yang begitu cukup besar, perjuangan si sangat luar biasa, erkelang-kelangken kepanitiaan penangkuhen tahun 2025 enda banci kari sisada momentum si meherga akap agi-agita si 19 kalak guna tutus pagi i bas dahi-dahin pelayanenta kurang lebih enda. Ya, jadi kuakap enda me kok sitik janah tetap kal ngarap kami segelah sitotoken, sebab mbue denga nge enda dana langa bias, Bang. Bagi si kukataken ndai saja, tek kita me bage ertina arah podcast enda kari enggo ibegi me perpulungenta. Adina reh nina abang ndai Pendeta Bangun mergana, adina perpulungen engkerahi kolam, taruhkenna nurung e ku Jabu Serayan e nina, enda kari arah podcast enda, lanai bo mbue, sekitar 70 juta nari ngenca dah kam. Lona kak keri latih kal e, ter 10 juta saja seh ku bas hari hane, enggo tembe e, bage. Enggo tembe, tek kita Dibata keri si mencukupken kebutuhen kepanitian. Maka enda me kami sitik kata si banci belasken kami, alu sada pengarapen memang tetap kerinana kita perpulungen GBKP, bage pe ras panitia semangat janah tetap kita ertoto amin gia melala denga kal harus si man pekenan. Enda me kok si banci ipesehken kami, Bang, mungkin masalah teknis kari, anak beruta ketua panitiata keri banci seh piga-piga poin si bas paksa enda banci idalankenna. Bujur. Bujur, ya, bujur man kam, ketua klasis kami, agi kami, Tarigan mergana. E maka man kam abang kami, Pinem mergana, Bang. Mungkin secara teknis si enggo erdalan jah, Bang, mungkin banci turikenndu man kita kerina bas podcast berngi enda, Bang. Iya, salam lebe man banta kerina. Salam, salam, Bang. Mejuah-juah. Mejuah-juah, ya, Bang. Bujur, i bas kami kebetulan sebagai ketua panitia, perlu kuakap enda ituriken kami, emkap kerna si enggo ilantikndu kami menjadi panitia, semua seksi sudah bekerja dengan baik. Ya, bage kira-kira. Ya. Semua seksi sudah bekerja dengan baik. Bagi seksi ibadah pe, enda tentu enggo gawean bas moderamen nari. Enda pe enggo ngerana kami ras ketua klasista, enggo piga-piga kali kami rapat enda. Ada udah si rapat besarna, enggo lit kami rapat empat kali. Ya, tiga lah yang rapat besarnya. E maka ku seksi-seksi kerinana bagi tempat kai pe kerina, enda enggo ipersiapken sesuai dengan situasi dan kondisi di lapangan. Bage kira-kira, bagi seksi tempat pe sudah berjalan semua. E maka terus ka kerina ku seksi si debanna pe, dekorasi, ras kerinana, si berkaitan untuk kepentingan enda bagi konsumsi, seksi tamu, seksi dana, dan semua-semuanya enda enggo berjalan semua dengan baik, walau pe hasilna, khususna seksi dana bagi kai nina Ketua Klasista Tarigan mergana ndai, ya, ini masih dalam proses. Ya, kami juga yakin, mungkin bas dalan denga deba bage ya, dalam proses lah. Tapi lebih kurang danata enggo lit 80-an bage kira-kira. Adi masuk moderamen si 10, enggo ada 90, bage kira-kira. Ya, Bang. Jadi, ya, kami yakin, bage teremna kapndu kita warga GBKP. Bage situhuna, ya, tidak begitu beratlah bicara tersada-sada on saja pe kita kapndu membuat bagin mana kam enggo menda berjalan dengan baik. Bage kira-kira. Maka kami yakin kal nge enda, man kam sekum kami. Yakin kal kami bahwasanya bisa berjalan semua dengan baik. Bage kira-kira. Enda kuakap si banci si ituriken kami, mungkin tah lit penungkunenndu yang lebih, apa ya, banci jawab kami. Acara, soal acara. Soal acara kerinana enggo me koordinasi ras klasis me bage, Bang? Adi soal acara kerna kebetulan e kakak kelebihna ketua klasis enda. Oh. Igan kapndu lenga ka pe si pindo enggo ka mangkana ukurta, kira-kira maka. Ya, usahaken hadir. Ya, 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 ya. Maka telu kali kami si pendetanta klasis usahaken hadir. Maka banci pe ikataken, ya, selalu nge bas setiap mimpin-mimpin rapat pe je ngusur ketua klasis. Ya, maka adi kerna seksi acara kuakap kerinana mungkin lebih tepat Pak Ketua Klasista, Pendetanta Tarigan mergana si jelaskenca. Ya, langsung saja ku akak dek. Mungkin perban perdana ka enda bas runggunta pelaksana, mungkin liten kam secara acara mungkin banci jelaskenndu sitik bas perdalanan acara penangkuhen e. Ya. Iya. Ya, bujur man kam abang kami sebagai moderator. Jadi, nderbih kami rapat terakhir secara rapat besar bagi si kataken ketua panitiata. Jadi memang enggo me enda iaturken kerinana, maka i bas tanggal 6 kari kita ngelakoken persikapen kerna penangkuhen man 19 kalak kekelengenta pandita. Jenari i bas tanggal 7 kari enda kari adina sue ras anjuren moderamen, maka kita kari jam 8 enggo benaken kebaktian. Sebelum si e kari lit nge enda pawai ntah pe karnaval bagi si enggo iaturken panitia. Kebetulan memang enda kekelengenta si 19 kalak kari enda si pelot memang si enggo irencanaken i rumah ketua panitiata kari kerinana penginapenna. Jadi jenari kita berkat, jam 7 kari alu harapen kari sada jam perdalanen gelah si petandaken man Kabupaten Labuhan Batu bahwa bas tanggal 7 e GBKP punya 19 pendeta. Dahin si mbelin, ya, pelayanan akbar di Kabupaten Labuhan Batu, alu susunan acara kari enggo banci iaturken kami, ban sekaligus ka nge enda kami pe ikut bas seksi acara, ya. Jadi, bagem kari jam 8 siarapken enggo dung kari kita, enggo dung karnaval si benaken kebaktinta. E maka bagem kari si terusi kari bang seh ku bas dungna kari acara enggo me enda ipersiapken panitia kerinana i bas rangkaian rundown acara pe enggo me enda kari banci dalam waktu dekat enda kari kirimken kami ku moderamen. Janah buku acarata paksa bas wari enda enggo icetak, maka bujur pe man teman-teman, ya, janah isehken kami, khususna man seksi acara, agi kami Pendeta Ekit Wenia Kemit, si cukup berjuang nampati kami bage pe ras teman-teman tim seksi acara guna ngaturken kerna dahinta enda. Enda me sitik penjelasen, Bang, kerna rangkaian acarata i bas kami seksi acara nari kari, Bang. Bujur. Ya, bujur. Kak Dode bas man sungkunen, Bang. Ya. Ya, Kak, kami bagenda me enda penjelasen arah kam abang kami Pinem mergana selaku ketua, kam gia mewakili, Bang, tek kami nonton nge kerina teman-teman enda, Bang. Kadang-kadang geluh enda, adi mon-mon la kak sieteh pe jadi panitia ka kita, bage me enda Pak Ketua sekalenda runggunta, Bang. Ras sekaligus enda kak kami tersinget kam ndai, lanai bo melalasan nina adek kami enda 70 juta nina, tapi enda penting kak kami, merga kal kak adek kami si bakalan itangkuhken. Gelah idahna uga nge enda persikapen guna penangkuhenna, bage pe nandangi si nonton acara enda kari, tah la gia kari nurung babana, tah kai gia kari babana nampati, me bage kak ndu kira-kira, Bang. Bagina wari enda betapa berjuang kam. Tek kita sehari H kari erdalan kerina alu mehuli. Jadi enda kak kami, Bang, kam pertua kami Pinem mergana. Salam kerina man teman-teman si jadi panitia jena, semakin ersada arihndu, bas belinna dahin e, si bereken Tuhan jadi tanggung jawabndu, ersikapna kam ipake Tuhan bas wari-wari ku lebe enda. Bage pe man adek kami, Tarigan mergana, semangat kam gi jah ras teman-temanta serayan, kerina seksi-seksi, si la terbelasken kami sada-sada gelarna. Sekalenda kak kami terpuji Tuhan i bas kerina kinilatihenndu. Mungkin enda bas penutup banci kari mungkin tambahi abang kami, sekumta Abang Yunus, bas mereken kari motivasi man banta kerina rikutken acara enda. Ya, Bang. Ya, puji Tuhan, bas minggu notoken serayan sekaligus i je kita nangkuhken 19 panditanta, sada momentum situhuna, ya, sada kesempaten si sangat mahal, adi sinin saja secara hitungen tahun, 666 gundari runggunta, adi kune kin pe gilir ia 666 tahun nari ka maka lit giliren Rantau Perapat, adi la ka tambah runggun. Iya, iya, iya. Tentu e ngatakenca kai, maka sada momentum enda sada si mungkin sangat-sangat mahal. Ertina kidekah kita nggeluh mungkin enda nca kari kesempaten ke man Rantau Perapat. E maka kataken pe man perpulungenta lebe khususna i Rantau Perapat gelah ula kal lit sitading-tading, rugi kal pagi la ia muat bagin. Sebab momentum enda em luar biasana kita gundari, enggo kerinana idokumentasiken dengan baik alu live streaming. Ertina enda jadi jejak digitalna lanai masap-masap. Si katawari pe pagi tedeh nandangi momentum penangkuhen pandita i Rantau Perapat, banci lalap si tonton, banci si idah, ikut nge mbarenda kita muat bagin tah lang, ia jejak rekamna lebih asa si e. Tapi, maka lebih asa si e pe kerina kita tentu erkiteken pendilo i bas Dibata nari, si enggo isehken man runggun bage pe klasis Siantar si jadi kundulen pelaksanaan, jadi anak beru, ya, si jadi Marta ras Maria me. Ngalo-ngalo Tuhan Jesus arah ia nangkuhken 19 panditanta, kam tentuna kari je jadi Martana, erkeras kam kari, tapi ula lupa bagi Maria, tetap megiken kata Dibata. Alu bage kap kami maka kuh kari keriahenta, jenari pe tentu man kerina warga GBKP. Ula ahan-ahankenndu. Kai si banci akapndu erbanca meriah akap Rantau Perapat, cidahken keleng atendu man bana. Kai akapndu si banci meriah akap panitia, cidahken keleng atendu man bana. Kai akapndu si banci meriah akap anak-anakta, si 19 kalak tangkuhken e. Banci titipkenndu arah panitia, ia pagi njilekenca, janah e pagi jadi inget-ingeten si meherga. Em tentu harapen pe man perpulungen, janah la pe kita ngasup ka deba mereken ntah bentuk materi, tapi ula kita lupa bagi minggu notoken serayan bagi topikta sendah, si lang-langna ertoto kita kerina i tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak, gelah pelaksanaan penangkuhen pandita i bas tanggal 7 September 2025 enda erdalan kerina alu mehuli, janah terpuji gelar Dibatanta. Bujur pe tentu man bandu, semangat kerina panitia. Yakin kal kami perban la gia kita rusur jumpa, tapi kedewasanndu jadi panitia, maka la ahan-ahankenndu semangatndu. Ersada kerina arihta, ersada kerina ukurta, sada keleng ateta ndahiken dahin enda, gelah banci pagi tuntas mehuli janah ermulia Tuhanta arah kerina dahin si mulia enda. Em kap kami, Gi, si banci ipeseh kami bas moderamen nari, janah tentuna siarapken pe panitia, bage pe runggun ras klasista Siantar, kerinana pe banci tetap semangat ndahiken dahin enda. Ya, bujur. Ya, enggo kita bas penghujung acara, begini nge abang ndai, Bang Yunus Sekumta, bahwa i bas enda me enda kesempatenta, i bas bereken dukungen bagi temata berngi enda notoken serayan. Tah la gia kita kari sempat ku Rantau Parapat, ku Klasis Siantar. Bagenda me enda bas berngi enda iajuk kita notoken kerinana kari perdalanen penangkuhen pendetata si 19. Totoken kami, Bang, man kerina, salam kari man teman-temanta kerina panitia, Bang. Tah mungkin kari la kerina kari pendeta pe banci reh rikutken enggo bagenda belinna GBKP enda, Bang. Salam kari man kerina teman-temanta, semakin ersada arihndu, ola si rubat-rubat jadi ipake Tuhan kita, ersikapna kari pelayanan. Salam man kerina teman-temanta serayan Tuhan bas Klasis Siantar, Tarigan mergana agiku, kari titip salam man kerinana. Enda bas penghujung acara, situtup me enda alu pertoton, ras la kami lupa ngataken bujur man kerina teman-teman kekelengenta si mendukung kerina acara i bas berngi enda, Murai Team IT, bage pe kerina donatur-donatur si ipake Tuhan mereken gegeh i bas terlaksanana acara enda. Enda kap kami i bas penghujung acara, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas berngi enda, i bas kerina kesempaten si banci ipake kami, ras ipakendu kami guna banci nehken pelayanenndu i tengah-tengah podcast enda. Ertoto kami, Tuhan, i bas kerinana pe, i bas topik kami berngi enda notoken serayan. Melala kal tantangan, melala kal perbeben si ibentasi kerina serayan-serayan i belang-belang GBKP enda. Seri bagi Paulus selaku rasul pe, mindo kal ia gelah itotoken perpulungen, gelah ngasup ia tetap ipake Tuhan nehken kata Tuhan, bage pe pang ia nerusken kerina sura-surandu, Tuhan. Bas berngi enda totoken kami narasumber kami, sekum kami, abang kami, Bang Yunus. I bas ia nempatken waktu mereken kerinana pengarahen i bas berngi enda rikutken katandu, Tuhan. Kam si masu-masusa pendeta kami enda, radu ras kakak turang kami, kerinana bere-bere kami pe, Tuhan, kerina keluarga pe lit i bas keadaan mejuah-juah. Ngasup ia tetap ipakendu, Tuhan, nehken keleng atendu i bas kerina pelayanan-pelayananna. Ras la kami lupa notoken kerina keluarga kami, kekelengen kami, si bakal menjadi panitia i tengah-tengah penangkuhen i bas tanggal 7 September enda, mulai i bas Klasis Siantar nari, bage pe kerinana panitia, khususna Runggun Rantau Parapat, kerinana seksi-seksi panitia enda pe Tuhan, Kam si masu-masusa. Mon-mon lenga bue iteh kami, tapi ipakendu me ia sekalenda guna ngelai Kam, nangkuhken bas penangkuhen 19 pendeta i belang-belang GBKP enda. La lupa kami notoken kerina donatur kami, bage pe si terlibat kerinana i bas acara kami i bas berngi enda. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas kerina si banci ilakoken kami bas berngi enda. Enda me toto kami, Tuhan, reh kami ku Kam, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Amin. Ya, amin, Bang. Mejuah-juah, Bang. Sukses terus. Salam man temanta ya, Dek, ya. Klasis ras Rantau Parapat. Seh jumpa kita.